Mete salam dostlar. Bugün sizinle birlikte TikTok videolarını izleyeceğiz. Kardeşim de yanımda olacak. Hamı salam dostlar. En sevdiğim TikTok çeken Doğanay Oğuz'u izleyeceğiz. Bundan sonra da gidip onun TikTok videolarını izleyebilirsiniz. Buradan tekrar Ünal Duran'a meydan okuyorum. Bu aralar herkese meydan okuyorsunlar. Çünkü kıyaslanmaz abi. Yok yani. İyisi yok. Gel kardeşim. Bu muydu muhabbet? Duydun mu? Sen. Meydan okumamı al. Kendini göster. Çok iyi. Buradan tekrar. Neymiş? O birisine bakar. Kaybettik dönüyor. Kaybettik dönüyor. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Boşum takıldık sıra. Kaybettik. Biraz kodunu aldım. Kaşın burada. Ben de izleyeceğim. Buradan Ünal Turan'a meydan okuyorum ve onun rakiplerine meydan okuyorum. Gel. Sadece dinle. Araba ve motor severlerine çok meydan olmak istediğim bu birey ilişkisini tek karşı çalışmayı. Ben hepinize meydan okuyor. Biz buradayız. Bize meydan okuyanları düğütte veya etkinliklere bekliyorum. Biz okuyoruz. Ve ayrıca olarak tekrar söylüyorum. Hepinize meydan okuyorum. Rıdvan abi ve yeğenim hepiniz Rıdvan abi ve Bu da güzel. Recordamos da bandida derya derya. Bir dişine. Sıcak bir çaya bakacağım oraya. Ayşe'ye getir. Ayakkabı stili. Doğanay. Sıcak bir çaya bak. Buradaki alsabiliğe bakayım. Onda o birisi şeylerini de atsak videolarını. Seni söyle.
Arkadaşlar bir tutup müzik. Yaxşı olar, videonun burada sonuna alayım. Belə videolardan daha çok gelmeyi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hələlik sağ olun. Görüşürüz. Sabahki videoda görüşürüz.